O tira e tiwi, hea i ki ngā kōrero ka puta he whakatau e pāna ki te hunga porotu tū i te tapafa o Aotea, hei roto i te kotahi haora e haere ake nei. I te kōti rohe o tāmaki makaurau mātau i te rangi nei, e whakarongo ake ana ki ngā kōrero o te wā. Kua hoki mai nā kai whakatau te ute ki te mahi i tāra tau mahi. Enari i roto i te kōti i rono hi ai nā wanawana o te kaunihera ārohe o Tāmaki Makaurau. Damaging public property, third overnight camping, fourth leaving material unattended in a public place, uh, fifth using amplified sound equipment. Ko te hia hia o te kaunihera, ko te whakawātea i e nei whenua. They have to. They have to, and I'm talking Auckland Council, they have to at least put something in place for the occupation to at least end. Tata ki te rua marama rātou e noho ana i konei, ko tā rātou e kore neke kia ea tā rātou e poro te hinei, kia kitea te ao tō rātou tauapo. apō. They're now sort of got to a point where they're being taken over by other groups, Māori and others, that have come here and are occupying it for totally different reasons. What those reasons are, I don't know. Ka noho tonu me haere rānei, e mea tia ana ka puta te whakatau hei tēnei ahi ahi pō. Rāpāra tāwhai te karere.